Radio, bo página di Facebook awe mainta Iglesia Ora di Poder, Delta FM, Delta Educativo, dura tur plataformanan aki pa awe mainta un bia mas Dios bendiciona bo. Y a través di YouTube tambe Radio Delta 927 FM. Awor, través di YouTube tambe Delta, Radio Delta 927 FM. Ora nos alabá bo, Dios. No tin niun sino abo, Dios. Mi ta bendishoná bo nòmber awe mainta. No tin otro Dios sino abo, Señor. Join alabansa i adorashon awe mainta. Mi ke bisa bo ku bo Dios ta kabalgá, e ta habitá riba alabansa di su pueblo. Ku otro palabra, ora nos kuminsá ador'é i alab'é, e sintá riba su trono ta hincha komo Dios, i e ta kabalgá, e ta biba riba alabansa di su yunan, i e ta bendishoná esnan ku busk'é. No ta bon kuantu bia ta ora e pueblo kuminsá kanta alabansa, ora kuminsá adorá nan Dios. P'esei bo ta invitá for di awor pa awe mainda bo join ora e pueblo kuminsá alabá Dios, ora kuminsá kanta alabansa nan Dios. E Dios ku a primintí di batayá pa nan, a bai dilanti i a bringa e bataya pa nan. Gueranan a wòrdu ganá ora bo kuminsá kanta alabansa. Muranan di Jeriko a basha bou ora alabansa kuminsá resoná. O mi ke bisa bo, prizòn a sakudí ora alabansa i orashon a wòrdu elevá na e trono di grasia. Mi ta konfia ku awe un bia mas, mi sa kiko den bo mester wòrdu sakudí. Mi sa ku kadena ta wòrdu kibrá awe mainta. Mi no sa ken tin kontra bo. Mi no sa kua enemigu ta para bo dilanti. Mi ke invitá bo tambe awe mainta, join e alabansa. Join e adorashon awe mainta i mira Dios obra na bo fabor di un forma simplemente maravioso. Oh, we adore you, Lord. Nos ta bendishoná bo, Dios. Oh, nos ta stima bo, Dios. Nos ta adorá bo, Dios. Bendito Hesus. Oh, nos ta tira nos korona bo dilanti, oh Señor. Pasobra bo so meresé, bo so ta digno. Oh, di bèrdat Dios ta bon. Invitá bo bebe mainta bri bo kas, bo radio. Yahweh mainta ya no ta nodi di registrá adelantá pa bo yega. Dus bo ta yega registrá na porta n'e sentro di Apfo mainta djis aki ratu pa mitá di dies en punto pa bo join e alabansa di pueblo di Dios. Mi ta invitá hendenan ku masha tempu kier a bin. Bo ke ta eksperenshá bibu e alabansa. Bo ker a sinti e unshon di Dios kaminda dos òf tres ta reuní. Pandemia por a separá nos. Pero e tempu a yega pa e pueblo di Dios ta unu bek. Bo ta invitá pa awe mainta, pues bo join nos aki ratu pa mitá di dies en punto. E alabansa kuminsá na tempu, pasobra Dios ta un Dios di órden. Dios ta un Dios ku meresé. Oh, I worship you, Lord. Mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. Den tur siglo i siglo, Señor, di bèrdat bo ta bon. There is none besides you, Lord. No tin niun sino abo, Dios. No other God but you. Oh, yes, Lord. Our lives. Oh, yes. Yes. E merece un aleluya, we me hinte alabanza di mas alto. Oh, Señor, we me hinte di verdad. Nos ke rendi na bo alabanza di mas alto, Señor. For di profundidat di nos ser, Señor, nos ke pa bo sa ku nos ta stima bo, Dios. O Dios, no tin niun mas grandi ku bo. Mi ke bisa bo mente, Señor. Nos ta puntra tin biaha ken nos ta. Ku sernan mortal por bin den presensia di un Dios asina aki. O Dios, tin bia ku temblamentu nos ta bin. Ku e temor, no e miedu, sino e sentido profundo di reverensia ante bo trono di grasia, Dios. Un Dios asina maravioso, asina glorioso, todopoderoso, omnisciente, omnipresente. Pero ku a stima nos asina tantu i a enkarná, bira manera nos, bin abou pa salba un miserabel, un pekador, manera manera Pablo ta bisa, di kua ami ta e promé i nos tur ta sigui. O Dios, awe mainta mi ta alabá bo, Señor, p'e Dios ku bo ta. Mi ta bendishoná bo p'e Dios ku bo ta, o Dios. Si bo no hasi ningun milager den mi bida, Dios, ainda bo ta Dios. Si bo no sana, si bo no salba, si bo no kambia sirkunstansia, ainda bo ta Dios. Ainda bo meresé, o Dios, un alabansa total. Mi invitá bo obviamente ku habri bo radio, kuminsá span e palabra. E ora di poder a kuminsá. Oh, expandé reino di Dios, habri e tentnan, stretch e kabuyanan. Señor te papia un bia mas awe mainta. Bo te wòrdu bendishoná un bia mas ku e palabra di Dios no ta bolbe bashí. Kuminsá log in. Oh, kuminsá subi bo página awe mainta, Iglesia Ora di Poder. Oh, Delta Educativo awe mainta, página di YouTube awor tambe, Radio Delta, 927 FM. Hallelujah. Mi sabe mi ke no meresé. Oh, su protekshon, su guiansa, su inspirashon, su yamado riba nos bida, oh Dios. Ki a ki bo a mira den nos, oh Dios? Pa den un tempu manera esaki bo yama nos pa ta bo instrumentonan, Señor. Amen. Oh, come on, sing hallelujah with me. Habri bo kas, ruman, mi ke bisa bo alabansa ta kore ku skuridat. Alabansa trese viktoria. E ta trese e presencia di Dios. Ora Dios hole alabansa, ora Dios hole honor, mi ke bisa, ora e hole alabansa, ora e sinti, para kila bisa, Laga mi pueblo bai den Egipto, mi ta saca nan for di Egipto, pa nan bai den desierto, pa nan por adora mi, to worship me. Algu ta pasa, bo ta wòrdu liberá, mi ke bisa bo den adorashon i alabansa. Ora nos a kanta alabansa, viktoria a bin. P'esei obviamente bo tin ta, p'esei e balor agregá di kongregá, di bini huntu i alabá e Dios, ta ora e pueblo a kanta. Ora Señor a apuntá e kantadónan bai dilanti, e pueblo a sigui den alabansa. Oh, mi ke bisa bo, enemigu ta wòrdu derotá, konfundí i derotá. Bo ke konfundí bo enemigu. Bo ke konfundí esun ku ta bo tras, obviamente, pa destruí bo i obtené viktoria. Mi ke invitá bo tambe join obviamente e ora di poder, abriendo nos radio, abriendo bo kar, bo kas, bo kurason. I mi ke invitá mas i mas hende pa ekspandé e reino di Dios. E palabra di Dios ta bisa evangelio di reino lo wòrdu prediká na tur triblen i pueblo. Ban ekspandé Dios su reino. Ora e mensahe aki plama, nos ta mira kambio. Nos ta bai yama e presensia, e binida di Señor. Oh, pa hiba nos den gloria i mahestat. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. It's so good to worship the Lord. It is so blessed to worship the Lord. Hallelujah. Oh, join me awe mainta. Mi ke invita bo pa bo ta na tempo awe mainta. Mi ta ridi es exacto alabansa ta kuminsá den ora di poder encende di app. I ya bo no tin nodi di registrá online mas, bo ta simplemente yega i nos registrá na porta awe mainta. Pues si masha tempo a duda pa bin, abo ku bin ta tende, bo a bin ta mira via streaming pero bo ke ta presente. Mi ke invita bo bin eksperenshá ora Spiritu di Dios baha kaminda dos òf tres reuní i kosnan grandi kuminsá pasa. Reservá! By the way, bo siman santu si buke den bo date. E ta yegando, e siman di maravia. I e bia ku Señor ta bisa, Mi ta hasié e siman aki. Mi ta bai hasié e siman aki. Señor ta bai hasié pa bo, mi ke bisa bo. Bo milager, bo solushon, bo porta habrí ta na kaminda. Bo salbashon, bo liberashon, bo tempu di abundansia ta na kaminda. Oh, haleluya! Ya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh Lord, you deserve it. Hallelujah. Amen. Oh Señor, de berdad, bo ta Dios. You are God, God. You are God. Indeed, indeed you are God. You are God indeed, Lord. Oh Lord, you are God. You alone. Bo so ta Dios, Señor. For di eternidad pa eternidad. For di siglonan previo di siglo di eternidad ta Dios. Bo ta Dios. Ante fin nos un conoce, bo ta sin limite. Oh, bo ta Dios. O te bobo so bisa den su kurason segun Skritura no tin Dios. Te bobo bisa no tin Dios. Pero kualkier ku mira dis nos mes nos ta bisa ta imposibel. Ku loke mi ta mira aki no por tin argumento obviamente ora bo kontemplá e grandesa o bo grande bo inmensidat di universo. Ta un cosa bo pensa cu un ser mucho mas grandi cu nos, manera nos, cu nos ta den imagen di dje, pero mucho mas inmenso cu nos a crea loke tin aki y corectamente ta existi, ta Dios. Yahweh, mi ke bisa bo, y si bo no conoce, pidi e revela su mes na bo. Ta su yamada na persona cu bisa, mi por kere. Pidi e Dios, e Señor, si bo ta existi, revela bo mes na mi. I l'e mustra bo ku e ta Dios di bèrdat. Oh, mi konosé awe un hòmber ku no tabata kere den Dios, ma mi a desafi'é, Yama riba Señor. Puntra Dios si bo ta Dios, si bo ta eksistí, laga mi sa. E di, Mi a sinti den mi, Señor konfirmá ku sí mi ta Dios. No tin luga pa argumenta awe meinta. Oh, bendishoná bo ta abriendo bo kas, bo radio, bo kurason, bo página awe di Facebook. There's no place for argument. You are God all by yourself. You got times and seasons in your hands. Lord, I want to bless you. Mi ke bendiciona bo nomber, Señor. Abo tin tur kos den bo man. Bai yama luz for di scuridad, oh Dios. Y obviamente nos sempre riba luz den bida dje sta den scuridad, oh Dios. Oh God, my God, my God, my God, in your mercy. You called me your own. E ki ora Dios bisa bo bota di mi. Ora Dios bisa bota di mi. God from the beginning. Ay, abri bo radio, share e página aki. Like e página Iglesia Ora di Poder. Delta Educativo, Delta ku TH. I tambe awor página di YouTube. Radio Delta 927 FM. Riba tur plataforma awor pa bo por sigui e palabra di Dios, expandiendo, abriendo alanan pa expandi e reino di Dios. God all by yourself. Thank you, Dios. God, from the beginning to the end, there's no argument. Only the fool said in his heart there is no God. Only the fool, the foolish said in his heart there is no God. Oh, Jehovah Shammah, Jehovah Nisi, Jehovah no salvation, Jehovah mighty in battle. You are God all by yourself. Oh, we want to bless your name, Lord. God, from beginning to the end. May God bless you. Ku Dios bendishoná bo e meinta. Ku e Dios poderoso den bataya. Ku e Dios poderoso, su nomber ta Jehová, bo e meinta bendishoná den un forma speshal. Jehovah, Jehovah is your name, Lord. Jehovah is his name. And I want to invite you in the name of Jehovah, the Creator. He, the Almighty God, esun ku a bisa e gran amita. Mi ke invitá bo obviamente eksperenshá un bia mas ku e ta Dios di bèrdat, ku e ta real. Mi ke invitá bo tende su palabra obviamente. Mi ke invitá bo rendi alabansa na dje. Mi ke invitá bo hasi orashon na e Dios ku a bisa bo, boso lo pidi, boso haña. Mi ke invitá bo obviamente habri bo kurason, bo radio, bo kas, bo ser pa risibí wòrdu bendishoná awe maita. Oh, e guerero poderoso, Señor. Tin bataya na wòrdu bringá, tin hende bringando awe mainta depreshon, oh Señor. Drenta den su bataya, oh Dios. Tin un brigando depreshon awe mainta i soledat. Drenta den e bataya, oh Dios. Tin un bringando awe mainta, Señor. Enemigunan di paden ku ta lanta kontra dje teniendo prisonero. Oh Señor Jehová, bringa su bataya awe mainta. Tin un den lucha tenas kontra un kanser, oh Dios. Pero Dios, abo tin poder pa tur kos. Bringa su bataya e Dios. O tin un ku ehérsito a lanta kontra dje, Señor. Tira kochinan pa devor'é. Pero Jehovah is your name. E ta yama riba Jehová poderoso den bataya e Dios. O tin un kurason kibrá, Dios, ku no ta mira futuro mas. Lusnan a paga, Dios. Pero abo ta Dios ku a bisa sea lus, i lus a bin. O bringa su bataya e meinto, Dios. O tin un matrimonio, Señor, e olanan, e bientunan, e barco ta navegando den un tormenta feroz, o Dios. I e nan a cuminsa sclama, Nos ta muriendo, Dios. Pero Dios di milager, bringa e bataya ke meinto contra e olanan, contra tiempo, contra contratiempo, Dios, awe meinta. O mi Dios, tin un cu awe meinta, Señor. Ta bin bo dilanti bringando su debilidatnan, rasgo di karakter den dje, o Dios. O Dios, bringa su bataya na awe mi Dios. O tin un awe di bataya, bringando bataya spiritual, o Dios, e kier kana riba bo kaminda. Ma luchanan, o Dios. O Señor, bringa su bataya awe mainta. Tin un enfrentando enemigunan feros, o Dios. Enfrentando kosnan kontratiempo, Dios, bringa su bataya awe mainta. Tin un brigando su pasado ku ta persiguié, o Dios, dun'é un bida nobo, bringa su bataya nuevamente, mi Dios. O tin un ku den un lucha, Señor, pa sigui bo, pero ta bo ranká di tur bando, Dios. Tin un tumbá abou, pero nuevamente, Señor, lant'é, bringa su bataya p'e, o Dios. Tin un ku gòlpenan di bida a tumb'é, o Dios, pero e no ta derotá. Tin un primi di tur bando, Dios, pero mi sa ke no ta plachi, e no ta machiká, o Dios. Tin un ku no ta mira salida, wemente, mi Dios, bringa su bataya di speransa, wemente. Den bo nos konfiansa ta, o Dios, i mi sa ku bo no ta laga bo pueblo na bèrgwensa. Nos lo buska bo i nos lo haña bo ora nos buska bo di henter, di henter nos kurason. Danki, Dios, pa bo presensia, wemente, mi Dios. Danki, Señor. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Danki, Dios, pa bo palabra nuevamente, Señor. Yes, may God bless you. Obviamente mi sa ken bo ta. Mi ta obviamente entregá, bisa Señor bringa bo bataya obviamente. Oh Dios, mi ta alabá bo, mi ta bendishoná bo nòmber, oh Dios. Oh, you are so mighty in battle. Di bèrdat bo ta poderoso, Dios. Nos ta alabá bo obviamente, Señor. O Spiritu di Dios, bin. Bin, o Spiritu di Dios. Bin, Señor. Nos ta alabá bo obviamente, Señor. Riba mi ainda dushi aki. Señor, bo presencia ta aki nan. Riba mi ainda bendiciona aki. Awe dia seis di mart aña binti bintiun, den nomber di e Dios esun Todopoderoso, den e nomber di e gran Elohim, den nomber di Jehová esun poderoso den bataya, nos bandera, nos speransa, den e nomber di Jesucristo nos Señor Redentor, esun ku a muri na e krus pa duna nos viktoria riba piká, riba morto, riba graf, riba morto eterno. Den e nomber di Jesucristo nos Señor, e Spiritu Santu Consolador, e Spiritu di Dios den nos y pa nos. Mi ta saluda bo awe meinta, kerido oyente, y desea bo un feliz, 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 bendiciona fin di siman. Un feliz y bendiciona, bendiciona, mi ke bisa bo awe meinta. We want to welcome you, Holy Spirit. Mi ke daba un bendishoná fin di siman. Un felis i bendishoná djasabra. Un felis i bendishoná di sosiegu di Señor di Sabaot. Ta mi orashon ku e Dios ku ta bendishoná, e Dios ku ta santifiká, e Dios ku na sosiegu na san ku ta busk'é. Awe ku bo ta apartá e tempu ki speshal pa bo adorá. Pa bo rekonosé komo Kreador di shelu i tera. Pa bo rende alabansa i adorashon na dje. Pa bo dun'é tempu ki bèk. Ku e Dios e bendishoná bo. Rekompensá bo inmensamente. Di banda bo pues dia seis di febrüari, seis di mart aña binti bintiun, ta mi orashon ku e Dios ku a primintí ku boso lo buska mi i boso lo haña mi ora boso buska mi di henter boso kurason, ku awe mei bo tin enkuentro kuné i bèrdat bo smak i sa ku Dios ta bon. Mi banda bo dia seis di mart, nos tin ochor i 45 minüt. Bo ta den sintonia di bo emisora edukativo i positivo Delta FM. Transmití riba frekuensia modulá na 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidor, ruman Aisha Lucena Meita. Tambe bon bini na tur esnan sigui nos atraves di www.basilachil.com. Tur esnan sigui nos atraves di página Iglesia Ora di Poder. Atraves di página di Delta Edukativo, atraves di página di YouTube tambe awor Radio Delta 97.com. Ta mi orashon ku awe meinta, e Dios ku ta rekompensa esnan ku ta busk'é, e Dios riba kende bo ta yama, esun ku ta kontestá boso orashonnan, esun ku ta risibí nos alabansa, esun ku por intervení kam sirkunstansianan, esun ku a primintí di ta ku nos i ta pa nos. Bendishoná bo ku un fin di siman sumamente bendishoná. Basi bon di abri bo kas, bo radio e meinta i wòrdu bendishoná atraves di e programa aki. Pa abo kumpliendo aña e meinta ku Dios bendishoná bo ku hopi mas bida i salud, ku Dios ekspandé bo teritorio, hasi tur área bo bida prosperá segun bo ta buska su presensia, ta mi orashon awe meinta. Ta mi orashon ku pa abo kisas ka lanta awe meinta kibrá, desanimá, deskurashá. Ku e Dios di tur ánimo, e Dios ku ta lanta hende, lanta bo awemente i bendishoná bo den forma speshal i grandi awemente. Pa enfermonan ta mi orashon, ku e man sanadó di nos Señor por deskansá riba bo i bendishoná bo. Pa abo ka lanta awemente sin smak, deskurashá, kibrá, ora di presensia di esun ku ta lanta hende. Esun ku a bisa, Boso lo buska mi i boso lo haña mi, ora bo buska mi di henter bo kurason. Bo ta den su presensia awe mainta. Pa bo kisas ku no tin speransa mas for di punto di bista humano, mi ke invitá bo, bo salú ta dekayendo, e kanser, e malesa króniko, poko poko por esun ku ta kabando ku bo salud. Pone bo konfiansa den e Dios ku a bisa bo, Mi ta e resurekshon i mi ta e bida, si bo kere den dje, lo bo biba atrobe. Pronto ta bin pa pone fin na sufrimentu i doló. Pone bo konfiansa den e Dios i no bandoná mundu sin e seguridat di resurekshon. O pa abo kalanta bieu e meinta den un krísis, bo ta den un krísis finansiero. Bo matrimonio ta den un krísis. Bo yunan ta den un krísis. Emoshonalmente bo ta den krísis awe mainda bo kurason ta kibrá. Ta mi orashon ku Spiritu di Dios ku ta trese konsuelo, ku ta trese pas awe mainta, ke por baha den bo kurason den momentunan aki i move den bo i hasi tur e diferensha. Bo ta na e lugá korekto, na e sitio korekto awe meinta. P'esei no bai te ora ku Dios revelá su mes. Bo tin fita bo ta klabá dje ora aki. Sigui tur loke ta sigui. O Dios, bo presensia, Señor, e ta tur kos. Bo presensia, Señor, e ta hasi un diferensha, Señor. Bo presencia, oh Dios. Bo presencia, Señor. E ta trece situacion, oh Dios. Obviamente llama bo su presencia. Abo que lanta mente quizás. Bo matrimonio de un crisis formal. Yama riba esun ku por kambia awe den biña. Bo tin yu enfermo, yu poseí. Awe mente yama esun ku por hasi yunan liber. O bo ta tumba abou. Yama riba esun ku por hasi hende liber. O den e nomber di Hesus. Bo ta mará na kadena na awe meinta. Yama riba esun ku ta kibra kadena hasi hende liber awe meinta. Bo ta den un krisis sin salida. Bo ta den debe profundo. Yama riba esun ku bisa bai i tira un liña ku un piská wak den su boka. Bo ta den un tormento formal awe meinta, yama Hesus bisa bo, Mi tin tur poder i outoridat, tur bientu ta tende mi bos, tur tormento obedesé mi bos. Obviamente, bo tin ku mester enemigo ta bo tras, bo dilanti persiguiendo bo. Mi ke invita bo yama riba esun ku ora nan yama riba dje, demonio a pidi permit pa bati retirada, e no por para den su presencia. Yama riba dje obviamente. Bo den situashon di bo kas, bo bo ta den hamber, un situashon difísil. Yama riba Dios ku a bisa mi tin tur poder, tur poder na na riba shelu, den shelu i riba tera. O awe meinta, mi sa kua ta bo sirkunstansia, pero mi ta desafiá bo awe meinta pa yama riba e Dios ku ta fiel. Mi ta pone un number di orashon pa awe meinta bo smak i sa ku Dios ta bon. Ki bo spera awe meinta, number tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti yama awe meinta. Yama ku fe. Mi ta na bo historia bes di e kiko men fe. I mi ke bisa bo e tipo di fe aki Señor ta rekompensa bo fe. Yama awe meinta bo lanta den un situashon ku bo tin mester di orashon. Bo kurason ta kibrá. Sa bo ni druma anochi, preokupashon di bo te aki. Luna tin un par di dia ta bai i ainda bo no kanselá bo debenan di luna ka pasa. I bo ta bou di strès. Awe mi ke invitá bo smak e Dios ku ta kita strès. E Dios ta bo un pas interior. E Dios ku por na bo e e e e goso ku ta apesar di sirkunstansia. Bo ta keda kanta, bo ta keda alabá. Yama esun ku ta intervení den krísis, den ora di mas skur ta presentá. Yama bo e numeronan tres bia ocho sero un 20. Tin un pareha di orashon ku a bini di akuerdo ku mi ta konfia Dios awe mainta, no importa kua ta e sirkunstansia, pasobra den presensia esun ku por hasi diferensha awe mainta. Sí, Señor. Oh, bo presensia ta kinan. Yama awe mainta, smak i stes pa bo mes. Tres bia ocho sero un 20 numero pa awe mainta, tres bia ocho sero un 20. Tres bia ocho sero un 20, mi ke bo yama awe mainta. Mira Señor kambia sirkunstansia i situashon awe mainta. A kambia atmosfera. Oh, bo presensia trese libertat. Oh, bo presensia trese libertat. Awe mainta mi ke bo ta sinti e presensia di Dios, bèrdat? Bo ke mesun kos ku bo amigunan, bo rumannan, bo sernan stimá. Invitá nan ta wòrdu bendishoná awe mente. Share e página aki. Share e e e invitashon awe meinta. Share e página Iglesia Ora di Poder. Follow e página aki. I lo bai notifikashon tur bia ku nos bai on air. Pasobra kos tan bon so nos a presentá pa bo riba e página aki. Lo e bendishon. Kada bia ku bo subi lo bo wòrdu bendishoná. God bless you. Mm-hmm. Bo presencia trece libertad. Sí, Señor. Oh, sí, Señor. Awe meinta, Señor. Un bia mas, laga bo presencia por sinti meimei di bo pueblo awe meinta. Thank you, Dios. Nos mester di mas di bo presencia, Señor. Nos mester di mas, mas di bo presencia, Dios. Nos ke mira bo, Dios. Thank you, Señor. Ki bo spera awe meinta? Mi ke invita bo for di awor pa tur esnan ku awe meinta di bera bo ke smak i sa ku Dios ta bon. Mi ke bo eksperenshá ku Dios ta real. E ta un Dios ku di bèrdat ta intervení. Si bo yama riba dje, e di, Mi a inkliná mi orea na bo, i mi ta skuchá bo. E number tres bia ocho sera un 20 awe meinta. Tin un ungí di Señor ku bini di akuerdo ku bo awe meinta, mi ke bo smak i sa ku Dios ta bon. E ta bon di bèrdat. Den bo presensia, Señor. Mi ke invita bo for di awor pa djis e meditashon matinal breve awe mainta ku ta prepará bo kurason, krea ambiente pa awe mainta mitá di dies bo join e alabansa atraves di na e ora di poder. By the way, awe tur esnan ku masha tempu bo ke yega, bo ke bini bo ke ta presente, bo ke eksperenshá e palabra bibu. Bo ke ta kaminda dos òf tres reinspirá Dios baha i bo sintié. Bo ta invitá pa obviamente join nos pa dies, mitá di dies en punto na sede di APFO ora e alabansa kuminsá. Ora e pueblo di Dios kuminsá adorá e Dios, i Señor hole alabansa i presentá, i lo bo sinti ku Señor ta ei. Un ta na nodi pa bo registrá online, destan ku ta ta duda pa yega pasobra bo no sa si bo inskribí òf no. Bo ta inskribí na porta. Nos ta tene kuenta ku tur rekisitonan pa loke ta covid, pero bo ta yega na porta i registrá awe maite i wòrdu bendishoná. Yega na tempu, nos ku yega na tempu pa mitar di dies en punto. Nos ta den presensia di un Dios serio. Un Dios e solo e ta ba na ora. O e ai e e e ta drai net binticuatro ora rondó di e as. Bo ta un Dios exacto. I ta p'esei ora e ta pasa e tin su tempu. No tarda, no yega lat. Bo por perde bo bendicion. Mi ke invita bo p'e fin di siman aki, djaluna, Dia Internacional di Hende Muhé. I den e kuadro e Iglesia Ora di Poder ta presenta awe meinta un tremendo, tremendo Palabra di Dios pa mitar di dies awe meinta pa dies or e Palabra di Dios. Ora esun ku ta sinta lanta, ey, bo no ke perde palabra aki. Ora esun ku ta sinta, mi sa tin un hende sinta ey bou masha dia. Tin un hende masha dia ke lanta, pero por ora bo lanta, ora esun ku ta sinta lanta. Pero ora Señor tambe lanta pa wak ki ta pasando ku bo. Ora Bijbel bisa gewoon, ora Señor a lanta, di laga mi wak ki ta pasando ku mi. Ora Dios lanta pa su pueblo, ora esun ku ta sinta lanta. Ora abo ta bo ta sinta te awor kisas deskurashá, des ora bo lanta, bo no kier pèrdè bo meinta. Pues na momento ku nos kuminsá, e Palabra di Dios kuminsá presentá pa un hòmber di Dios awe meinta, bo tin di habri bo kurason, bo tin di share e página aki, prepará pa bo share. Mi ke invitá bo awe nochi un tremendo, tremendo, tremendo seminario pa hende muhé i hende hòmber titulá. E muhé kompleto. E dama kompleto. By the way, na mi opinion, e dama no ta kompleto sin esun ku Dios a traha. Pasobra e ta kompleto komo yudadó. E dama kompleto, bo no ke pèrdè awe nochi. Dama i kabayeronan, un grandioso seminario tur aña, ora di poder ta presentá. I Fundashon Den Nos Kas, Den Nos Kas, pronto keda pendiente, Den Nos Kas lo ta back on air. Via paginanan konosí, mi ke bisa bo ta un programa tur, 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 tur siman ta pidi programa e ta bek. E ta presentá anochi e grandioso seminario aki, E Muhé Kompleto. Bo no ke pèrdè dos dianan aki, awe i mañan anochi di shetor pa nuebe ora. Permití mi awor invitashon a tinal pa awe meinta i den kuadro di Dia Internashonal di Hende Muhé mi ke papia di un dama awe meinta i fochi por invitando bo pa mañan meinta den e Programa aki lo mi para ketu na e muhé ku mi lo representá mayoria hende muhé ku e tema grandi grandi ei, Bo milager a yega. Your miracle has come. Bo no ke pèrdè mañan mi ainda ke mi ta bin for di awor. Bo milager a yega. Un muher ku si milager a yega. Sirbi stop di yora pa bo mira ku bo milager a yega. Stop di yora pa bo por mira i realisá ku bo milager a yega. Esei ta mañan mainta. Awe mainta e fe di un muhé kananeo. Den e buki di San Mateo diesinku. Bijbel ta registra e storia aki. I mi ke invitá bo pa bo tin e fe aki, e konfiansa aki den Dios i den Dios su Palabra. I Hesus a bai for di einan i el a retirá bai na e distrito di Tiron i Sidon. I aya un muhé kananeo a bin for di e region ei i tabata grita. Un region, si bo analisá bon, un region asta pagano lo bo bisa. Un region kaminda no tabata adorá e Dios. Ma un muher a tende di Hesus. El a tende di un ku tin tur poder. P'esei awe mainta mi sa kua ta bo sirkunstansia. Kisas bo tambe no ta un gran kreyente. Bo tambe no ta un gran keredor dje palabra. Bo no ta kustumbrá bai misa. Pero bo tende hende ta papia ku tin un ku ta hasi diferensia. Un muher a bin ta grita tras Hesus bisando, Señor, tene misericordia di mi, o yu di David. Mi yu muhé ta cruelmente poseí pa demonio. O mi ta maginá mi un mama ku su yu ta, skucha e palabra, cruelmente poseí. Ora bo no por komprondé e yu ke mas, bo ta puntra kiko a pasa e yu aki, kiko a pasa e kasá aki. Ora bo ta sigur ku tin man kosnan ku ta sobre, ku ta no ta natural ta pasando den bo bida, ora kambionan straño bin, bo no por komprondé mas komportashon di e tata di bo yunan aki, bo no por komprondé mas, e no ta su mes. Kon e hòmber ei ku tabata ántes amoroso por bira manera un mònster asina aki? Kon e muher ei ku ántes tabata palabra dushi awor por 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 bira asina monstruoso, kruelmente poseí? Awe mi ke invitá bo, no importá kua ta bo sirkunstansia òf e sirkunstansia di bo sernan stimá, buska Hesus. No tin kaso difísil pa Hesus. No tin demoño demasiado poderoso ke no por ordená sali i nan tin di sali. Mi ke bisa bo meinta, no tin sirkunstansia ni tormenta ke no por kalma. Akaso tin algo imposibel pa Dios? Bisa bo meinta, anke bo no ta kreyente, Señor ta skucha bo petishon i le honra petishon di hendenan ku ta pensa, di mi ta pensa kristiano so Dios ta tende. No. Ken ku bin buska Señor henter nan kurason? Lo bo hañ'é. E muher bisa, Mi yu ta cruelmente poseí. Mi no ta comprendé su comportacion. E tin bo tambe tormentá. Mi sa ken awe tin un mama. Ku bo circunstancianan, e circunstancia di bo yu, di bo yunan, di bo nietonan, bo circun tin bo tormentá, tin cos ta tormentá bo menta. Bo tin nochi sin ta drumi. Bo ta preokupá pa e manera ku bo yu ta lantando bo yunan. Bo ta preokupá pa e situashon sin trabou aki. E situashon ta kruel. Bo no ta mira salida. Mi ke invitá manera muher aki buska Hesus. Ma ora e buska Hesus, e no ta kontest'é niun palabra. Mas bien e disipelnan a bin serka dje i a keda rog'é bisando, Manda e muhé ki bai pasobra e ta grita nos tras. O, kiko bo ta hasi ora bo buska Dios? Anto esnan rondó di Hesus, ken ta esnan rondó di Hesus? E religiosonan, e baidó e misanan ta duna bo mal testimonio ku ta stroba bo di yega serka Hesus. Awe no laga nada stroba bo. E disipelnan di mand'é bai pasobra e ta grita nos tras. Oh, tin bia nan por pasa asina santu ku bo ta bisa, Ami por yega. Oh, kiko bo ta hasi ora esnan rondó di Hesus ta stroba bo? Bo mira nan bida, nan ta, bo ta bisa, No, kon ami por bai buska Hesus si esnan ku ta ei den mes ta bibando asina aki? Awe no laga nada, niun hende stroba bo di alkansá bo milager. No laga niun hende kritiká bo. O hende por bisa bo palabra, mira, aw, awor ku el a buska, awor e ta buska Señor, o awor ku el a bida batié. No, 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 no. Keda buska Señor, mi ke bisa bo, no laga nan stroba bo. E no ta bisa nan nada, e Hesus tampoko no ta kontestá. Ki ta pas'é bo ora Hesus parse ta keda ketu? Mel a kontestá tende Hesus aki, en bes di reprendé disipelnan bisa, Stòp di stroba e muher aki. Tende Hesus aki, Ta serka e karnénan pèrdí di e kas di Israel so mi a wòrdu. Ta un mensahe kompleto, mi ta unda breve awe mainta. Pa djis grado bo mente ta habrí pa bo kome e balor di buska Hesus. Tende Hesus, Ta serka e karnénan pèrdí di e kas di Israel so mi a bin kimendi, en realidat mi no a bin pa bo. Bo imagina bo como si fuera un ta parti, bo ta na un fiesta sinta, anto un ta parti cos di come asina ke ta pasa bo voorbij, bisa mi no a bin pa bo, abo no, abo no. Bo ke sinti algun bia ku Dios ta bon pa otronan i ki dia bo beurt ta yega? Bo sinti testimonio di otro, bo hasta manera un tiki envidia di kon bin Dios ta obra pa nan asina, ki dia mi beurt ta yega? I a ta bisa bo mi no a bin pa bo. Bo ta kla pa sigui kere ora parse ku Dios no a tende? Bo ta kla pa sigui kere ora hende a chercha bo? Bo ta kla pa bin ora hende rechasá bo? Mi ke invitá bo obviamente, sigui buska Hesus. Pasobra tin un proses ku ta pasa bo den. E proseso aki ta un proseso bo ta. Tin bes ku wak e fin so, pero e bisa bo bo mayor benefisio no ta den e fin. Mi ta ripití, bo mayor benefisio den e proseso. Kaminda bo ta siña konosé Dios, kaminda bo ta desaroyá fe, kaminda bo ta desaroyá konfiansa den Dios, kaminda bo bisa mi sa den ken mi fe ta, no ta e fin, ta e promesa, ta e proseso. Mi e muhé ta sigui bin i e ta buig te na suela su dilanti. Algu ta pasa ora bo tira bo mes abou na Señor. Algu ta pasa ora bo sigui bin, sigui lucha. No entregá bo mente. Tin ora ta bin ta resa hopi tempu, bo a bin ta resa pa un yu, bo a bin ta resa pa un hende. Sigui resa, ruman. Sigui bin serka Hesus. Bo a bin un siman, dos siman, ainda nada un pasa. Sigui! Hopi be den e kuarta vigilia, despues ku bo a bin e promé, e di dos, ora e kos a parse pèrdí komple, Hesus ta gusta e ora ei. Bo sa dikon? Hopi be pa nos sa ku ora e aktua no tin otro sino e Dios ei. E muhé ta sigui bin, apesar di e palabra aki, aparente rechaso, e ta buig na suela, humildat, buig dilanti Dios. Mi ke bisa bo, e kurason kibrá, e kurason sinsero, nos Dios no ta rechasá, e ta buig. Bisa, Señor, yuda mi. Awe mainta, hende por a bisa bo palabra, bo a buska palabra di Dios, bo a bai kos ku bo no por kabi komprondé. Tende un palabra di Hesus aki, esaki si ta ferfelu. I el a kontest'é, sí, Hesus ta kontest'é, No ta pas, no ta bon, pa kohe pan di e yunan i tir'é pa kachónan. Mi N por duna bo e blessing ku mi tin pa bo. E, wende lo bisa kinan, kualke lo bisa, Señor, awor si ta basta ku mi ashon. Bega yega sinti na punto di bisa, Señor, mi ta kla ku iglesia, mi ta kla ku bo, mi ta kla ku orashon. Ora e parse insensibel. I ora entre bo, ya bo ta herida, bo ta ei bou kaba. Bo ta golpia, bo ta, i ta komo si fuera Dios ta permití un golpi mas, bo ta bisa, te aki, Señor, mi no por mas. I bo bisa, Señor, dikon bo ta permití esaki? Oh, e, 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 e kasá tin problema, i bo a tende ora ku bo tambe, bo mes tin un kanser. Abo ta kuida e kasá, e, e, kiko bo ta hasi ora notisia un malu bin tras di otro? Unda bo ta bai ora parse ku Dios mes ta kontra bo? Ki bo ta hasi ora bisa bo tende ki? Un ta un ta kuadra kasi yama bo kachó. Mi sa kuantu lo ta kla pa sigui ora parse ku Dios ta insensibel òf Dios parse asta ku Dios manda kontra bo, ku parse ta kontra dje mes bo ta batayá. O awe meinta e ta provokando fe dje muher aki. Mi ke bisa bo no tin nada mehor pa provoká fe i konfiansa sino kontratiempo. No tin nada mihó pa bo rekonosé Dios ku na kontratiempo. No tin nada mihó pa sigui ora Dios bisa no, pasobra tras di Dios su no nan mi ke bisa bo. E ta preparando bo pa risibí kosnan ku di otro manera bo no por risibí. Mi muhé bisa, Señor, asta e kachónan ta kome di garnachinan ku ta kai for di mes di nan shon. Si bo ke mira Dios move, Permanesé, sigui Señor. Señor, mi meresé. Señor, mi ta dijo, di berdad, ken nos ta pa obligá Dios na? Tin mester bin prepotente ku arogansia, ma esnan di kurason sinsero, Señor ta rechasá. E ora ei, ora bo sigui, ora bo sigui persistí, ora bo no entregá, ora bo tuma e aktitut dje muher aki, mi sa Ku si mi insistí, mi sa ku fe ta rekompensá, mi sa ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é, mi sa ku lo mi busk'é lo mañé, mi sa. Sigui awe mainta. Hesus ta konse bis'é, O muhé, bo fe ta grandi. Loke Hesus tabata hasi ta tèst e fe dje muher aki. Mi ta puntra bo awe mainta, bo ta mira tin e fe aki? Fe ta don di Dios. Mi sa tin hopi hende stòp di kere. Tin hopi hende ta bisa, Señor, ahora bisa, laga sosodé ku bo manera bo ta deseá. Oh, mi ke bisa bo, ora bo praktiká e tipo di fe aki, di sigui apesar di kontratiempo, sigui apesar di bo no ta komprondé Dios, sigui anke ta kaminda so ta ilógiko, sigui anke nan a bisa bo e yu a muri kaba, Sigui apesar nan bisa bo tende ki ya ta kuater dia. Sigui apesar ku bo ta ei bou. Sigui buska Señor. Ora tur kos ta parse pèrdí, bo ta gana puntra Dios unda duel bo. Bo ta mira kosnan, bo ta tende di e mes un lepnan di Jesus ke bisa bo otro kos ta provoká bo fe lo bo tende. Bo fe ta grandi, mi yu. Sosodé ku bo. Loke bo deseá lo sosodé ku bo segun bo midí di fe. Mi ke invitá bo mente kere Dios. I fe ta bini, atenshon, di tendementu dje Palabra di Dios. P'esei mi tin invitá bo riba e palabranan aki, pa bo meinta, bo prepará pa djis aki ratu. Ora nos ta switch pa nos tin e alabansa, prepará nos na bo dis e devotion, introdukshon, dis e desayuno. I pa djis aki ratu, bo haña bo kuminda spiritual pa e dia aki. Mi ta da bo dis pa bo kana yega te ora ku bo tin e palabra ku bo meinta. Pa mitar di dies mi ke pa tur hende tene tempu. Ta importante. Dios ta un Dios di órden. Dios ta un Dios grandi. Ta un Dios soberano. Ta un Dios ku angelnan ta postra su dilanti. Mi ke invitá bo pa tin mitar di dies awe mainta. Ora e programa ta kuminsá den sentro di APFO. No ta nesesario mas pa bo registrá online si bo a sinti awe bo ke tende palabra. E palabra di Dios ta poderoso, e no ta bolbe bashí. Debe ta poderoso ora esun ku ta sinta lanta. Ora bo lanta, ora Dios lanta pa bo, ora bo mes lanta, bisa Señor atami, oh kos ta sosode den bo bida. I e muher aki a sosode kuné segun tabata desea. Lo sosode ku bo i ku mi, segun nos ta kere. I Beibel ta bisa, I su yu muhé a bira bon mes ora, el a kura mesora. Awe mainta bo ta mester di un milager den bo bida. Bo mester un milager den bo eksperensia ku Dios. Bo ke tin e fe aki pidi Dios e. Mi ke invitá bo mi pa no entrega, sigui buska Señor. Weeping may last a night, but joy cometh in the morning. Bo por yora henter anochi, pero goso bini mainta. No entregá. Ami ke invitá bo, sigui hasi orashon. Sigui pidi. Mi ta gusta diga asina tantu. Dios bendishoná bo. Dios bendishoná e ruman aki tambe obviamente ke alabansa bunita aki. Sigui resa. Continue to pray. Sigui resa. Danki Dios pa bo presencia meinta. Oh God, you're so great. You're so wonderful. Tira bunita pieza mente. Tin un rezando pa bo. Sigui reza. Don't give up. Porque Dios semper tin e control. Mi ta buscando. Nos a pone un rato pasa. Here we go. Danki Dios pa bo presencia. Danki Dios pa bo palabra. Mi mente mi ta alaba bo Dios. Okay, here we go. Yes. Danki Dios pa bo presencia. Oh si Señor. Señor, bo ta aki na awe meinta. Bo ta aki nan, oh Dios. Oh si Señor. Thank you Lord. Ya me inta. Bo sa belian na telefòn awe meinta, bo ta e persona aki ku tambe ke bini na Señor a bisa, Señor, esaki ta mi sirkunstansia. Si algu ke smak e Dios aki, mi ke invitá bo kere Dios su palabra. Tende por mes e Señor aki. Anto esaki ta fe. Fe ke mi bo ta kere Dios i e kos ta sosodé. Tende Señor aki. E di wak, Si dos di boso bini akuerdo pa kualkier kos riba tera, hasi orashon, mi ta skucha boso. Awe meinta, mi ke invitá bo aktua riba fe. Aktua riba Dios su palabra. E di, si dos di boso bini akuerdo pa kualkier kos i pidi mi, mi ta hasié. E muher aki skucha bon. E tabata ni un kristian. Ma el a kere Dios su palabra. El a tende di Hesus. I awe mainta bo tambe tende ku su presensia ta aki. E numbernan pa awe mainta mi da bo dos number di orashon poderoso. Bo tambe por identifiká e muher aki, bo tambe tin karganan, bo tambe ta komprondé, bo tambe tin pregunta sin kontesta, bo tambe bida al un buelo, bo ta kaba di komprondé. Yu a rebeliá kontra bo, kasá a rebeliá kontra bo, bo no ta komprondé mas. Bo a purba tur loke bo tin i bo no por. Mi ta suka e mama ke a buska tur loke e por hasi, mi ta kere tiende ku asta e ta pusi ku e mama ke a buska kaminda di bruheria kisas. Ma e yu a bira pió. Kisa bo buska kaminda, mi sa unda bo bai promé, pero awe mi ke invitá bo purba i smak ku Hesus. Take un chèns ku Hesus i lo bo mira ku e ta hasi diferensha. E numbernan pa awe mainta pa orashon, ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Awe mi ke bo smak i sa ku Dios ta real. Awe mi ke bo hasi un orashon di fe. E ruman lo resa ku bo i mi ta konfia Dios su promesa fiel awe mainta. Tres bia ocho. Sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Oh, entrega tur kos awe meinta. Oh, mi ki bisa ora nuestro Señor. Hey, my present Savior, I surrender all. Surrender all to you, Lord. All to Jesus, I all to Jesus I surrender. Make me Savior, holy God. Let me feel that Holy Spirit. Oh Señor, laga nos sinti bo presencia awe mainta, Dios. Mi ke invita awe mainta smak i sa ku ta bal la pena buska Señor. I for di awor mi ke invita bo pa djis aki ratu, bo no ke perde awe mainta. Ora esun ku ta sinta lanta pa mitar di dies. I despues, un momento poderoso di testimonio pa hende muhé. I kòrda bo nochi di shetor pa nuebor i mañan anochi bo tin un sita. Oh, e ta bai ta live, sí, na e sentro di APFI, transmití atraves di página di Facebook. E gran tema aki, un muhé kompleto, e muhé kompleto. Bo ke ta kompleto, ah? Bo sa kuando bo ta puntra Hesus, Señor, mi ke ta kompleto, I want to be whole, mi ke ta kompleto, Señor, den tur ámbito. Señor ta hasi pa bo tambe awe meinta. O Señor, awe meinta nos orashon. O e muher ki hasi orashon, el a insisti den orashon. O bon ta bo so awe meinta. Bon ta bo so. Bon ta bo so. Awe meinta tin un ruman ki hasi orashon huntu ku bo awe meinta. E ta bai hasi orashon pa bo. E ta bai resa pa bo awe meinta. I mi ta konfia Dios bo tambe su milager awe meinta. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Bo ta kla pa sigui Hesus apesar di kontestanan ferfelu. Bo ta kla pa sigui Hesus apesar ku bo no ta komprondé. Bo ta laga pa sigui Hesus ora ku bo a kontesta ku por deskurashá bo. Esaki ta ora di poder. Hende por karga bo den orashon awe-mente. Bo no ta bo so. Si bo pensa ta bo so te awe, yama e numbernan aki eksperenshá ku bo no ta bo so. Ocho seis nuebe, 21 50. Ocho seis nuebe, 21 50. I tambe number tres bia ocho sero un 20. Oh, nos ta alabá bo, Dios. Balia. Riba mi corazón tin un oracion pa Dios por trece bendicion. Oh, sí, Señor. Bon ta bo so, bon ta bo so, e mainta, bon ta bo so. Llegando e mainta, ta laga bo den alabanza. I djis, djis, djis den un shete minuut, bo ta tune in e pagina Iglesia Ora di Poder, pa bo mainta bo ta participe den e mainta grandi ki di alabanza. Por parse ku no tin solushon. Ya mainta. Oh, sí, Señor. Tin un persona haciendo oración pa bo mainta. Tin hende por karga bo di orashon obviamente. Smak i sinti hende karga bo di orashon obviamente. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Mientras bo ta batayá tin hende ke hasi orashon pa bo obviamente. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti. I obviamente mi ke invitá bo por sigui den sintonia. Tata Dios obviamente mi ta kere bo palabra Señor. Den bo palabra Dios. Bendiciona bo pueblo obviamente Señor. Mi ke invita bo keda en sintonia. Nos ta pasando e pagina di Iglesia Ora di Poder for di Apfon. E bendicion ta bay sigui. Awe mi ke invita bo ta on. Y na momento cu nos cuminsa ki alabansa y e palabra obviamente sigura cu bo ta share e pagina aki. Ban expone Reino di Dios, cu e bendicion di Dios keda cu bo aumenta, si bo ta prepara pa djis no sigui ki alabansa, e palabra alabansa ta sigui, y djis e palabra di Señor. Bo acostumbra ricibi for di radio kinan y awor si presidente bo ta un mensahe solido for di e ora di poder for dje Señor di ap. Ke pas e bendicion di Dios cu bo, y awe no entrega, sigui resa, y awe trankilisa bo curason. Tin un di Señor ta hasi orashon pa bo awe meinta. Tin si mi ta resa pa bo. Ocho seis nuebe binti un sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Ke bendishon i e pas di Dios keda ku bo. No bai niun kaminda pasobra e palabra, e kuminda ta bin djis. Djis aki ratu nos ke tema, e tema bendishoná aki. Ora esun ta sinta, lanta. Pues un djis, un djis. I pa awe mainta ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ku Dios bendishoná bo awe mainta. Mi ami ta konfia Dios awe mainta. Awe ta un mainta ku bo debe hasi orashon. I mi ta konfia Dios ku e orashon aki na bo fabor miéntras bo ta batayá. Tin un ku e uni den bo bataya. Mi ta konfia Dios ku bo ta beta mas ku vensedor. God bless you. Bon ta bo so, bon ta bo so.